muna iti amin na imbag nga oras kadag iti amin nga danon daytoy nga mensahe. Sapay kumata agpaay nga liwliwa kanya tayo amin daytoy nga sasao nga nagapu iti nasantuan nga Biblia. Ti topiko tayo tadta ket maipapan iti panagbaliw-baliw ti plano ti Dios gapu iti kinamanagbasol ti tao. Ket ti umuna nga pasat ti Biblia nga basaan tayo ket masarakan ditoy Genesis 2, dito 16, hingga 17. Kunana ditoy, ket ni Jehova Diyos imbilin na iti tao ako nana, kadag iti amin nga kayo ti minuyungan mga nakanto as siwaya-waya, ngem ti agapo iti kayo ti panakaammo ti imbag kandakes, saan monto akanan, ta iti aldaw ti panangan mo iti dedyay, matay kanto adi bumurong. No, adalan tayo dito nga pasat ti Biblia, han idi nga plano ti Diyos nga matay ti tao. Ti plano ni Apo Diyos ket ti tao agbiag iti agnanayon. Ngam gapu iti basol ni Adam ken ni Eva dinumtengan iti timpo nga ti tao ket matay. Uray dagiti adalan iti New Testament ijay 1 Corinto 15:21 hingga 22. Ada ijay tinamention nga gapu iti tao may ti patay. Di mo una nga tao nga ni Adam. Iso nga nanipod idin matayan ti tao. Kalpasan na dayta insukat ni Apo Dios diay atidug nga panagbiag. So nga uray no naparwa da Adam kang iwa ijay minuyungan ti idin, naikandalad ta ti kundaway nga agbiag iti mabayag. No basaan tayo ijay Genesis 5 puno hingga 32. Mabasa tayo ijay nga tibiyag dagay imun una nga tattao ket atitidog. Timun una nga nagbiag nga ti atidog nga taon ket nimetlaang Adan. Ket kalpasan na amamin ng dagay sumarsaruno kanya na nga ingga na umayan ti layos atidog amin ti panagbiag da. Ti katidugan ti panagbiag na ijay nasantuan nga Biblia nga ditoy nasantuan nga Biblia no basaan tayo ket ni Matusalem wenno Matusela. Basaan tayo daytoy Genesis 5 ditoy 27. Katidagop dagiti aldaw ni Matusalem siyam agasot innem apulo ket siyam a taon ket kalpasan na natay. Daytoy ti kaatidugan ti panagbiag na. Ket ti kaudian nga nagbiag iti atidug nga panagbiag ket ni Noe 930 ti taon na. Ket idi makikita ni Apo Dios nga idi atidug nga panagbiag agbasbasol lang ti tao, nagdesisyon ni Apo Dios nga ti panagbiag tulangan ti tao ket 120 years nga panagbiag. Mabasa dayta iti Genesis 6 ije 3 nga bersikulo kunana ditoy. Ket kinuna ni Jehova ti espiritu santo nga kankanayon nga mangbabalaw iti tao, ta isu ngarod ti linalasag no pay kasta dagitinto aldaw na sangagasot ket 20 a taon. 120 years. Dito nga plano ti Diyos ket hanpay nga hangan na ipatungpal nga dagos. Kaputa idi makikita nga agbasbasol ti tao, in may di akong puna tayo nga layos idi timpo ni Noe. Nalayos na tayo amamin dagita tao nga tila ang nabati nga kapututan ket kapututan ti ni Noe. Nang rugi ti makunkuna nga baro nga kapututan nga rinugyan ni Noe. Ket idi malpas ti layos nang rugi nga napaababa ti tawon ti panagbiag ti tao. Ni Sim ket ti tawon na lang ket 600 years, ni Arfahad ket 438, ni Silya ket 433 years, ni Ibil ket 464 years, ni Pilig ket 239 years. Dagiti ket kapututan ti Semitic nga makuna, kapututan ni Sim. Ni Rio ket 239, ni Sirog ket 230 years, ni Nakor ket 148 years, ni Tari ket 205 years. Ingana na ipas ngayon ni Abraham nga ti taon ti panagbiag na ket 175 years. Masarakan data ijay Genesis 25 ijay 7 na city nga bersikulo. Kalpasan na naianak met ni Isaac nga ti taon na lang ti panagbiag na ket 180 years. Masarakan iti Genesis 35 iti 28. Kastamat nga ni Jacob ket 147 years ti taon na. Masarakan jay Genesis 47 jay 28 nga bersikulo.
ni Jose kat 100 years ti taon na masarakan 110 na kuma masarakan ida Genesis 50 ida 26 na bersikulo kalpasan na ni Moises kat ti taon na lang kat 120 masarakan dia Deuteronomy 34 ida 7 na bersikulo makita tayo nga nanipod iti layos ng rugin iti iaababa ti taon ti tao ket natungpalan di plano ni Apo Diyos na ipaababa nga ingana din ng 120 nga taon ti panagbiag ti tao. Idi timpo nga nagapod ang Moises ijay Egypt. Naobserbaran na nga ti taon la ang dagay kakadwa na nga magmagna nga agturong ijay Kanaan wenno di Israel tadtaket ti taon dala ang ket 70 ingana 80. Nubasaan tayo dito'y masarakan dito Salmo 90 dito'y 10 na versikulo kung na dito'y dagiti aladaw dagiti tawon mi 70 da tawon wenno agpapan pay gapu iti kinabilag 80 at tawon dito nga pasat ti Bible ket obserbar ni Moises daytoy nga taw-tawon dagiti kakadwa na taw-tawon da idi sumangsangad da ijay nga nagapu ijay Egypt on ijay Egypt no pay man ni Moises di natayan na nga taon ti taon na idi mata iso na ket 120 dagito yan nga taw-tawon nga makikita tayo nga umababa tadta nga tsimpo tayo dagay mayan anak tadta nga tsimpo makita tayo nga ti taon da ket 60 years in below ada dagay hantay mo tadta nga datayo nga anak tadta ngam adu dagay matmatay tadta nga kasta ti taon da 60 years in below ket no kita tayo tinasantuan nga Biblia no basaan tayo ada nga di ay mabasa tayo nga kastoy ti panakaisurat na di Matthew 24 ditoy 38 takas kadagiti aldaw nga kasangwanan ti layos ada da nga mangmangan ken umin-inom mga sa asawa ken makias asawa aging ga iti aldaw ti isasarok ni Noe iti daw in parihas na dayto nga de maududi nga aldaw parihas na de aldaw idini Noe nga ti tao ket mga mangan umin-inom makias asawa maiyas asawa dayto nga adal ket no adalan tayo tadta ti tumataodan dagay na duma-duma nga sakit nga mangited iti mangpapaababa iti biag ti tao ket agtataod dito'y kadagay kanan tayo no makita tayo di Old Testament adu dagay imparit ni Apo Diyos nga makan gaputa di Old Testament na iraman ti makunakuna na iraman nga bilid di kuna tayo nga maipapan iti salunat kadag iti timpo ti New Testament nga makuna awan ti naiparit nga makan malaksid lang di nalmes di natay lantan nga masarakan tayo aranin dagijay awan tinaiparit nga makan ngem uray pay man awan naiparit nga makan amo tayo nga adu dagi makmakan nga mangited ti sakit nga mangpaababa ti biag kas pangaringan kumadiay taba nga no basaan tayo adat mabasa tayo ijay Levitico 3 ijay 17 nga tikuna na ijay Levitico 3 ijay 17 nga bersikulo kuna na ijay nga daytoy ti agnanayon nga alalagaden yo agpapan pusputot yo iti iso amin nga pagnaaldan yo nga di kayto kanan titaba agraman dara di linteg dagay Hudyo di kunak marudon nga idi kat na iraman ti linteg may papan iti salunat basaan tayo nga ulitan daytoy ti agnanayon Levitico 3 ijay 17 daytoy ti agnanayon nga alalagadon agpapan putputot yo iti sa amin nga pagnaadan yo isu adi kayto kanan ti tabakan dara no makita tayo nga tempo ti Kristyanismo awan ti makuna nga parit no pay man kasta amo tayo nga titiden ti tabang no sidaan ket diay mang itited ti sakit nga kung kuna tayo nga pakaistrokan ti tao paghaybladan ti tao ken di kuna tayo nga cardiac arrest dagijay ket tumataod ijay kan makmakan nga taba uray pay iti adal dagay doktor diay
maipunpun ijay gallstone ipikto di ay tabah nga makmakan met lang. So nga halos am amin nga sakita ta no kitaan tayo di ay padto ijay Matthew 24 ket ipikto di ay makmakan inom ken di ako na tayo nga adu nga asawa. Makita tayo di nga makias asawa dati nabanggit nga sao. Iso nga no kikitaan tayo dagi tipikto ti tipikto na ijebiyag tayo ket di ako na tayo nga ababa nga panagbiag. Tatang atin po kat ada pa di makikita tayo nga matay nga ubing pailang nga ti pakatayan na ket sakit. Ti adal dagiti doktor, adal dagi nag-adal ti medisina. Ti maysa nga babae no masikukethan nga mangmangan kadagay makan nga mangdadal ijay sikog na. Dagay mang pasalon ati kanan ti tao no maminsan makita tayo nga dagiti weakness tayo nga no anya pa di maipalit nga makan isu di ay makmakan. Isu nga ipikto metla ang ti makan no apay nga ti maysa nga ubing ket agtawid wenno maakaran ti sakit uray ubing pailang. Dayta ti mangita di ako na tayo nga ababa nga panagbiag. Ket tituloy tayo dita ket di ako na tayo nga ti plano ni Apo Dios ket isubli na di ay agnanayon nga biag nga napukaw kapoy di panagbasol da Adam ken Eva. Ket sakbay nga maisubli tayo di agnanayon nga biag ada pay di plano ni Apo Dios nga 1,000 years nga panagbiag dagi ay makipag-ungar into no timpo nga pag-ungar ni Apo Dios dagi di ay tattao na. Basaan tayo lang dito nga paset nga mang ipanaknak ijay kung kuna tayo nga 1,000 years nga panagbiag. Kuna na dito ay Apokalipsis 20 dito isa is kuna na nagasat konsanto ti mairaman iti panag-ungar nga umuna kadakwadawan panakabalin ti may kadua nga ipapatay no diket isudan to dagiti papadi ti Dios ken Kristo ket makipag-ari danto kinkwana bayat ti 1,000 nga taon. Dagi makipag-ungar ijay inkari ni Apo Dios nga umuna panag-ungar makipagbiagdak ni Apo tayong Hesus Kristo ijay Jerusalem ti 1,000 years ta isu ti ada di tinasantuan nga Biblia. Di kumplito na panakayadal na dito nga panag-ungar ket ada ijay may nga video tayo nga title na ket Resurrection. Dito ay maudi iadal tayo di panakaisubli ti biag nga agnanayon. Plano ni Apo Dios nga isubli na tayo manan iti biag nga agnanayon kalpasan di 1,000 years nga panag-ungar panagbiag dagiti makipag-ungar di muna nga panag-ungar. Ket mabasa tayo di ay biag nga agnanayon dito ay Apokalipsis 22 dito ay 3 kunana dito ay katawan ton tilunod ket ti trono ti Dios ken ti Kordero adanto kinkwana kadagiti adipon na agsilbi danto kinkwana ket makita danto ti rupa na ket tinagan na adanto kadagiti mugmuginda katawan ton ti rabii ket di danto masapol ti lawag ti pagsilawan wenno ti lawag ti init tani Apo Dios lawagan na ida ket agarin to iti awan inggana agarin to iti awan inggana. No ituloy tayo dito ay Apokalipsis 22 hingga dito ay 12 mutlang kunana dito ito siya umayak adagos ket ti pananggun-guna ada kanyak tapno gungunak ti tunggal may sakas maya nato iti aramid na. Siya ti alpha ken ti omega ti umuna ken ti kamaudianan ti pamrugyan ken ti pagpatinggaan nagasad dagiti mangdalos kadagiti pagananay datapno ada kalintegan da nga aglakam iti kayo ti biag ken tapno mabalinda nga sumbrok kadagiti ruwangan ti syudad. Daytoy di ay kari ni Apo tayong Hesus Kristo nga biag na agnanayon. Ti maysa nga saludsod tadtaket no anya ti ikasta tayo tapno mairaman tayo ijay biag nga agnanayon. Gaputa ado dagiti mangas kasaba nga hanga maiparit nga ibaga tayo ti maawatan tayo tinasantuan nga surat nung kitaan tayo tahaan nga lumabsing ijay sursuro ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Gaputa no agbatay tayo di panakawat no maminsan ket maalilaw tayo di kasta tayo mga ipataros. Nung Apo tayo nga Hesus Kristo ada ti insuro na nga aramiden tayo tapno mairaman tayo di biag nga agnanayon. Ti pangrugyan ti panakaisalakan ket mangrugi ken ni Juan. Nga ti pangrugyan ti panakaisalakan ket di kun tayo nga panagbabawi. Wenno di kun tayo nga repentance. Di repentance no kitaan tayo ti meaning na ket ti kad nga saon ket turning from evil ways. Pananglikod kadagiti araramid nga
dakes ti kayat ng asaon. No nagbabawi kan, ikudamom di ay dakes nga aramid. Kalpasan na di ay ada daga insuro ni Apo nga Hesus Kristo nga rubeng nga aramiden. Rubeng nga aramid ti maysa nga maisalakan. Idi nagsaon ni San Pablo iti kadagiti Kristiyano ti Korinto. Ada di ay sinauna ijay 1 Korinto 15 ijay 1 nga bersikulo nga tinbaga na ijay kastoy. Ipalaw kumanon kada kayo kakabsat ibanghilyo nga inkas kasabak kada kayo. Isumot nga inawat yu, isumot nga ayan yu nga si titapker. Kat gapo kinkwana, gapo ijay ibanghilyo, maisalakan kayo. Nuikutan nyo nga agnanayon ti sao nga inkas kasabak kada kayo, malaksid no namati kayo nga barong-barong. Isubli tayo ijay panunod tayo, anya ba di ay makunkuna nga ibanghilyo? Tano basaan tayo ti English na kat tinausar kat gospel. Ti meaning ti gospel kat the record of Christ's life in teaching. Tinakaisuratan tibiyag ni Hesus Kristo kan di ay sursuro na. Tibagbaga nga pakaisalakan kat di ay biyag ni Kristo kan di ay sursuro na. Iso nga ada dagay sursuro nga rebeng nga adalon tayo nga insuro ni Hesus Kristo nga mismo tapno mairaman tayo di panakaisalakan. Iputod tayo dito dito nga video ta ati dugunay no inayon tayo ti explanation di ay no anya ti aramiden tayo. Wino anya ti insuro ni Apo nga Hesus Kristo nga aramiden tayo tapno mairaman tayo jay biyag nga agnanayon. Dito yung ipatingga tayo ket sapay pumata no adaman dagay manggan tayo nga kasla makapasair. Panunutan tayo nga ti plano tayo dito nga video ket mangiadal iti mangikuriktar kadagay panakawat no maminsan nga hangamayan nato iti nasanto nga Biblia. May kan kayo matamamin ti pundaway nga mang komentar iti dito nga video tapno iti kasta ket nuntong to di maananayan di pagkurangan tayo no maminsan ulitek nga ibaga nga oras tayo mamin.